Hey guys, welcome back to my channel. Tini khe nong bagwi tihikhe nani yang kakumuk ko challenge khainai hwnwi. Or kwbangma tang jani camera o kisa khe nukjago. Tak bo bai challenge khainai gana. Masa nai. Mayo, ang moso kwbangma rwi songjak pura kakumuk. Pura moso guri ko packet rwmani paite tei khe ri rwkha. Packet paite tei kha. Kwchak wngsukha yang mosteng. Hwnkhe chagrana tabuk je doti painai. Tamoni se je doti painai phano kaun ma khainai. Tangwi hwnkha ano kwbang kwlaimani khe rwba. Hwnkhe tabuk simin kaun khaina lai ta jono koita. Ani yakhe mana nai khe khe. Ha? Tabuk kaun khaina lai jono koita. Hwnkhe tabuk kaun khaigrana. Hwnkhe oro lekhaina laikha jono 57 ta, yang light amtwi khe bujagwi tongkha ani oro. Eko jono 57 ta, hwnkhe je swkang chabainai, eko chaphuru twi ma nwngya do. Twi ma nwngya. Twi ma nwngya, hwnkhe je chabai first wngnai bo twi nwngna muchung hwnkhe twi nwngwi mano, hwnkhe je chaba eko je last o chabainai bo twi nwngna muchung phano ma nwngya swrapsa jora twi. Hwnkhe aswk khe kotorma punishment manai o. Je chabai wngnai bo 1 minute rok twi ma nwngya ma tongnai, moso hwnkhe belai no yok khe swnamjak. Ready? One, two, three. Ui, phaya. Ui, phaya. Ayo ko. Kaisa phano phaya nung kimangla. Gira. Oja bai na. Bukai ha. Alu bo tongo oro. Alu bo pairi ma chanai. Ang paikha. Ang swkang paio. Kwnwi drop drop wngkha. Mui thokmani. Mui thokmani. O ma, khwchwi phari thani kha. Hanche. Oron chao, oron ma khiklai, okos ma khiklai chu. Paina bagwi. Kakumuk hwnkhe moso kisa phano da ba. Tai sang kakumuk mugo moso kwbangma ri songjak ba. Tei yokhora. Yok phano tubukhogo. Yok suka yok kha. Last o hanje gabla gabla khe ma chasio. Norok nukha na tini challenge sab paikha. Ang paikha. Ang paio, bo bai challenge khaimani. Waisa phano ang hariya ko. Paijak dro dro. Pra 1 second ni bagwi se, 1 second ni bagwi. 1 second phano tobo time ni mulya tong mula he deba. Hwnkhe ang paikha, bo ta phano twi ma nungya ko. Kakumuk rok, kakumuk rok waisa bai phaina naiya, haino se. Hwnkhe ba hama rok kom wngwi thango, kusubna hinwi kusubmani se. Hwnkhe ba kisa ni bagwi, 1 second ni bagwi. Hwnkhe bo je swkang painai bo twi ma nungnai, je swkang paiya, je paiya last wngnai hwnkhe twi ma nungya, 1 minute jora twi hwnwi bo twi ma nungliya, ang khe to nungwi paikha. Hwnkhe norok paitham bahai challenge naina muchung comment khai sadi. Hwnkhe chwng kwnwi no challenge khailainai. Tei kebsa kwrwi chwng. Tei norok ani video thangnai mano, ani bo YouTube channel tongo, ani bumung hwnkhe Opu Debbarma hinwi kaisa channel tong ano. O jaga thangwi naidi, ani video manwi manai, nai manai, hwnkhe norok bono chajakma haino ano hamjakdi, bono hamjakma haino ano aswkno hamjakma rwdi. Hwnkhe teibo kwtal kwtal challenge video tu phainai kwnwi channel no, hwnkhe nai manai joto jaga no ang paya wngjak he. Hwnkhe ta khe chabai laikha hwnkhe ba yak rok sugra na, ani hari yak rok kwchang kwchang sukha, ani khwchwi pura kwchang. Ani yak lumnai kha. Tak se chwng mobile tei kaisa on khainai, eko flashlight ri nalai, aswk din khe mobile kwma laijak. Eko andar singwi tongo, light kaham khe abo yani bagwi ne. Amtwi yang twi khe sa aswkno nango. Hwnkhe 1 minute complete wngkha, twi ma nungkha. Ayang naisik ya karwi se yang naisik laio wngkha hwnkhe ba. Ayang aswkno hwnkha hwnkhe to table rok nango, hwnkhe chini ro bara rogo boro table tong sinai. Haini bagwi ne chwng yang khat phaising naisigwi ne khat saka beraina kha mona, am bagwi ne kaham khe poriskar wngliya video. Hwnkhe bo salo khainai hinwi tongmani hwnkhe bo tungphlamani bagwi aswk bo moso rok no moso rok chawi manglak salo hwnkha khe, aboni bagwi salo tubliya, horo no khailai ta. Hwnkhe tini no challenge video bahai wngjakha comment khai sadi. Hwnkhe bo ang tini phungo kaisa video kisa clip najak tongo do, boni bagwi ne abo tamo nani da? Omo. O Piya. O Piya, ano je tini mar khe sikirka. Pura bwkha tamni sanai. Atomsa bairani phaimani ang saimaya ta bo camera set khai tonjak puila o no. Hwnkhe naine bo swngo ani waisa nanani, o panda khaimani yaphuru o awang sukmani. Hwnkhe yak thukujak bwla. Hwnkhe yak thukujak hinwi bono phunugwi tongma sa bo waisa yago rwi kha hwnkhe ba. Omo swkhe kiri thangkha atomsa piyas kotorma hwnkha hwnkhe ba kiri thet ba. Nai nai di ang moni video ri rwano bon tini phungo khaimani. Bon reaction bahai wngkha comment khai sadi norok bo kisa rwla rw sakha. Hwnkhe thaisingo hwnkhe malik ni bwsla malik bo namano khwlaina thangmani kirijakha bo, bo hai khe same khe kirijakha bo hwnkhe bon bo same reaction ni sao. Debang suta phaina, mampi pisi nungko obo pisi bai tei amani reaction ekdom same no hinwi sao kirijakmani hinwi. Ang yathego se biyang jang piya kotorma bai tong phaikha nai ya di, mai di, kirima singcha kotorma. Mo swgwi ja kwlangnani ang kiriwi tongkha piya no. Kirima singcha ang tang back camera tei phunukha nai ya di do. O mayo, iko, iko, swgwi ja kwlangnani kiri tongkha. O mayo. Norok uanajak khna mo piya no hwnwi nai. Nai mo piya ya do plastic se. Puila no pura ang pura kubui kubui ni hinwi tongo. Kiriwi thangkha achom kaisa yago se phatsa khiklai rw hwnwi ba kiri thangdi ba achom kaisa. Nai lama pura piya piya. Hwnkhe ang dolo korna bono yakudumo hwnkhe ang bono tabuk boni reaction nainani bahai boni. Tangkhe bono tamo khai khe rwini khe hai khiklai rwini khe na yago de rwini khe confuse wngkha bai khe kirijakno. Pura norok no sakphang nukha khe piya no hwna se kotorma kirima singcha. Khe tabuk boni yang thangra nang, boni reaction bahai naidi norok bo ang video khai thangano. Khe nai tongdi ang thangra na tabuk. O rego Tabuk mobile berai kwlangnai, hinkhe yang khat bai suja suja wngwi tongo ta, hinkhe bo phaikha hinkhe to khato nasuk gana hinkhe yang twi phaikhe. Ang tabuk oro berai kwlangsinai mobile. Twi kwlangkha ang tak thangani no. Video upload khaikha. Oro tamo sani yago. Asal bo khulika. Mani mas biswas sai. Bai ka jaga di. Kiri thangsuka pura. Nahala mo bahai na ke ba. Ada hai kiri khe di ba. Asal hai tongo na. Boi, aboni bagwi bo yang wngwi tongphai da, ani bo phaiye phungai se siri. Mayo, pura hasa kona di kuchuk twi khe pura piyan piyan wngwi tongo, piya kormo. Piya kormo kormo. Nanya di ko, mayo. Hwnkhe norok boni reaction bahai wngjak, boni reaction bahai wngjak kha, comment khai sadi kisa. Ani mokol phulwi tongbaikha. Horo mwsma thuliya kha hwnkhe piya hinwi tongkha. Yong kha se khe warkha motin sogwi ponya se yong thaliya. Tainam phiyok jang ba phaibai ta. Nadi ko bon miya ko mwtaio mwtai posa ba posa ka tisai janmo. Obo ulo hwnkha hwnkhe mislum rok line rwgwi posa chana phainai se hinwi se arti se ma tongsu. Hwnkhe comment khai salai di norok boni reaction bahai khe bono prank khaimani. Bo sabjana ano samani ang bumung kaham khe naijakya. Bo obo ta hwnkhe mo aboni. Sem ni Puja no prank call khaidi ne. Ani ro number tongkha ang buino prank call khainani bwla ani ro number se kwrwi hinkhe bai khe buino le prank call khaimansinai hinkhe norokni abo to wngwlak sombabona number rok se kwrwi bai khe bono prank call khaimanai ba hinkhe aboni bodla ang dol no khai phunukha nokno piyani prank. Nini ano video o sujak twi nang sinai. Norok ani video no chajak kha hinkhe like, share tei comment khaidi. Tei jara ani channel no subscribe khaigo tak phano hinkhe subscribe khaina di. Sorry. Hinkhe jotono no hor kaham. Tata.